þessa kveðju stund til þess að finna styrk hvert af öðru og minna okkur á sterkasta afl lífsins, kærleikan. Merkjum okkur núna þeim kærleika og þeirri von sem hann gefur. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Við skulum biðja, eilífi Guð, þú sem ert móðir miskunnsemdanna og faðir allrar huggunar. Við komum hér saman í helgidómi þínum til að minnast og kveðja Jóhann Óskar Sigurðsson og hjálpa okkur til að öðlast trú og vona þig og treysta nála þinn og kærleika. Hjálpa okkur að skilja að það er satt sem Jesús Kristus segir, verið hughraust, ég hef sigrað heiminn. Við biðjum í nafni hans. Amen. Óttast eigi, því ég er með þér. Vertu ekki hræddur, því ég er þinn Guð. Ég styrki þig, ég hjálpa þér. Ég styð þig með sigrandi hendi minni, því að ég, drottinn, er Guð þinn. Ég held í hægri hönd þína og segi við þig, óttast eigi, ég bjarga þér. Amen. Of
Rísum úr sætum og heyrum heila guðspjall sem hljóðar svo í drottins nafni. Jesús segir hjarta eðar skelfist ekki, trúið á guð og trúið á mig. Í húsi föðu míns eru margar vistaverur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yfir að ég færi burt að búa yður stað. Þegar ég færi burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tekuðu til mín svo að þér séuð einnig þar sem ég er. Veginn þangað þekki ég, þekki þér. Og Jesús segir, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Amen. Kæru vinir, ég heilsa ykkur með kveðju postulans, náð sér með ykkur og friður frá Guði föðu vorum og drottni Jesú Kristi. Amen. Óttast eigi því að ég er með þér, vertu ekki hræddur því að ég er þinn, Guð. Ég styrki þig, ég hjálpa þér. Ég styð þig með sigrandi hendi minni því ég er drottin Guð þinn.
Og þannig tala orð spámannsins Jesaja til okkar í dag. Þau hafi gegnum aldirnar verið huggun þeim sem kveði ástvin eða eiga sárt að binda. Drottinn mun venda þig fyrir öllu illu. Hann mun varðveita sál þína og þetta er játning okkar kristinna manna. Þú ert dýrmætur í augum Guðs. Frá fyrstu andartökum í þessum torraðna heimi biðjum við vend og skjól. Frá fyrsta bliki í augum barnsins, í gegnum dagana og árin, í verkum okkar og viðfangsefnum. Hvort sem við förum dimman dal eða hvílumst við kyrr vötn í næði í gleði, umvafin hamingju og einnig biðjum við vend og skjól þegar augun lokast hinsta sinni og andadrátturinn hljóðnar. Og við erum ekki meira á þessari jörðu. Atburði liðins tíma færi gegnum hugans nú á hverju stund. Ég er að horfa hugfangin í hlýjum sumar blænum yfir litla lækin minn sem líður fram hjá bænum. Og þannig kveður ljóðskáldi Gísli Ólafsson í ljóðinu Lækurinn, en ljóði var í miklu uppáhaldi hjá Jóhanni. Hann óskaði eftir að lesi þeir upp úr því útförni sinni og þið getið séð að það ljóðið er á framhlið sálmaskrárinnar. Þetta fallega ljóð myndi hann á heimaslóðurnar á Kálfalæksi. Lækurinn sér rann við túnfótinn og Jóhann hafði fyrir augum alla daga í æsku sinni. Í uppvextinum fann hann endurnæringu við vatnið sem síðan varð einskonar tákmynd fyrir hans eigin líf. Ljóðið vekur upp hugrenningatengsl við 23. Davíðssálm. Drottinn er minn hirðir og mig mun ekkert bresta. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast og leiði mig að vötnum þar sem ég má næðist njóta. Skáldið gefur hér fallega mynd af hverjum þeim sem leggur traustsitt á hann sem leiðir hann að vötnum sem falla til nýrra staða. En svo segir í sálminum að vötnum þar sem ég má næðist njóta. Og þessi fallega sýn dregur einnig upp sterka mynd af því að maður og náttúra eru eitt. Það skynjaði Jóhann vel. Heimatún Jóhanns voru á sama hátt þær grænu grundir sem nefndar er í þessum sama sálmi og því voru áningastaðir hans í lífinu slungnir blikandi speglun alls þess sem áður var. Á grænum grundum lætur þú mig hvílast. Þetta er falli bæn. Við byggjum að hún megi fylgja Jóhanni Óskari Sigurðssyni þar sem hann leggur yfir hafið, yfir á strönd eilífðarinnar. Jóhann Óskar Sigurðsson fæddist á Stóra Kálfalæk 9. nóvember 1925. Hann lést á Brákahlíð 18. desember síðastliðin. Foreldrar hans voru Sigurður Maris Thorstinsson, bóndi á Stóra Kálfalæk og Guðrún Jóhannsdóttir sem var seinni kona Sigurðar. Árið 1917 réð Guðrún sig sem ráðskonu til Sigurðar Marísar á Stóra Kálfalæk en hann var þá nýlega orðinn ekkill. Þanga flutti með henni einnig Helga Ásta Guðmundsdóttir, bróðurdóttir Guðrúnar sem hún ól upp. En Guðrún hafði búið skeið hjá systu sína og ökrum sem var næsti bær við Kálfalæk. Sigurður átti 3 ára son, Óskar Elínbert, sem Guðrún gekk í móðurstað. Einnig eignaði Sigurður dóttur, Steinunni, en hún fæddist andvana. Eldri sískinni Jóhanns Óskars voru Óskar Elínbert, Steinun, Arbjörg Súsanna og Steinun Þorsteins sem lést tvítugsaldur árið 1944 og Helga Ásta Guðmundsdóttir. Þau sískinin eru nú öll látin. Ungur árun stundaði Jóhann vegavinnu og símavinnu þar til hann tók við búi foreldra sinna. Í vegavinnun á Mýrum kynntist hann Unni Andrésdóttur frá Saurum. Þau voru sveitungar. Hún 4 árum yngri, fædd 1929. Unnu var dóttir hjónanna Lilju Finnsdóttur og Andrésa Guðmundssonar.
Árið 1951 flutt Unnur að Stóra Kálfalæk og þar tóku þau Jóhann við búinu á föður arlið hans. Unnu þar og störfuð í sveita síns andlitis áratugi. Þau gengu í hjónaband 31. júli 1954 og eignuðust 7 börn. Þau eru Lilja, maður hennar er Guðmundur Þorgilsson. Sigurður, kona hans, er Ólöf Anna Guðbrandsdóttir. Andrés Björgvin, kona hans, er Hrafnhildur Sigurðardóttir. Guðrún, maður hennar, Sigursteinn Sigursteinsson, er látin. Steinun, sambýlismaður hennar, er Sigurður Ingvarsson. Jóhann Óskar, sambýliskona hans, er Guðrún Þorsteinsdóttir. Og Helga, maður hennar, er Ásbjörn Kjartan Pálsson. Á Kálfalæk var stórt heimili og mörgu að sinna. Aðstæðu til búskapar voru margt erfiðar. Líkt og víða á hinum víðfeðmu mýrum voru lengi vegleysur þótt bílaöld væri löngu komin. Aðdrættir voru því erfiðir og oft fyrirhafna samir. Á Kálfalæk voru þau hjón farsal og lánaðist allt vel. Þau voru samhent og samtaka í öllu. Þau Jóhann og Unnur byggu á Stóra Kálfalæk allt til ársins 1975, en þá fluttu þau í Borganes þegar sonur þeirra og tengdadóttir tóku við búinu. En áfram dvaldi hugurinn við heimaslóðirnar á Kálfalæk. Æskan hverfur, yndi dvín, allt er líkt og draumur, áfram líður ævin mín, eins og lækjar straumur. Í Borganesi störfuðu þau hjón, bæði fyrir kaupfélag Borgfirðinga Borganesi, þar sem Jóhann starfað allt til 67 ára aldurs, en að auki hafði hann starfað í ígripum í sláturhúsi. Eftir það fór hann að smíða og gera við reiðtygi í þvottahúsinu heima á Borgarbraut 19. Jóhann var hagur í höndum og stundaði hann einni smíðar með fram búskap þegar verið var að byggja á bæjunum í kring. Hann aðstóði einni við fæðingahjálp og bólusetningar á dýrum og hann var þannig mjög liðtækur í nærsamfélagi sínu. Staður þeirra á Borgarbrautinni var ekki stórt hús, en hjartarýmið því meira. Frá morgni til kvölds var einhver á ferðinni að þykja veitingar og velgjörning og njóta samvista við þau góðu hjón. Fjölskylda og fjölmargi vinir áttu þar vísan stað og þótti gott að koma og vera. Morgunbaksturinn var fastur liður, svo alltaf var til nóg með kaffinu ef gesti bara garði. Þau góðu hjón voru glaðlynd, tóku öllum fagnandi, að þeim laðaðist fólk. Og það er mikil gæfa að fá að vera þannig. Hausti 2013 fluttu þau af Borgarbrautin á Brákahlíð þar sem þau dvöldu til dánadags. Í 70 ár lágu leiði þeirra Unnar og Jóhann saman. Auðnuspor sín gengu þau sem einn maður. Jóhann passaði upp á konu sína eftir að hún veiktist, en Unnur lést 24. mars 2018. Nú er ekkert eins og fyrr. Á öllu sé ég muninn. Löngu tindir, leggirnir og litli bærin hrunin. Hann Jóhann var hófstilltur persónuleiki, kímin og hlýr. Hann hafði sig ekki alltaf mikið frammi, en hafði gaman að spjalla við fólk og var fróður margt. Hann las allskyns bókmenntir og vissi allt land og þjóð. Jóhann var fjölfróður og hann hafði stál minni. Það sem einu sinni fór inn, það fór ekki út aftur. Þannig var hann fram á síðasta dag. Hann var talnaglöggur mjög, var góður í hugareikningi og prósentu dæmum. Og stundum vissi hann jafnvel útkomuna án þess að gera sér grein fyrir því hvernig hann fór að því. Hann hafði gaman að því að ráða gátur,
vísnagátur og krossgátur, hann bjó til vísur, en hann flíkaði því sjaldan. Þau hjónin nutu ferðalaga, Jóhann hafði yndi af hestum og ferðalög um landið voru hans helstu áhugamál. Hún er falleg, myndin framan á framanverðri sálmaskráni sem þið hafið í höndum. Þarna er Jóhann að koma heim úr einn af hestaferðum sínum. Með honum í för eru þeir Faxi og Glófaxi, síðustu reiðhestarnir hans. Myndin er svo lýsandi fyrir líf Jóhanns. Hann var mikið náttúrubarn og var fróður um landið sitt, fór ríðandi yfir þvert landið og endilangt á hestunum sínum. Og myndin sýnir okkur mann sem naut þess að takast á verfileika óbyggðana á ferðalögunum. Þar átti hann sínar bestu stundir. Hann þekkti hvert krók og kima, gat rakið bæina þó hann hefði aldrei komið þangað. Og alltaf var hann með áttirnar á hreinu. Það lýsi svo vel persónu mannsins sem við kveðjum í dag, Jóhanns Óskar Sigurðssonar. Hann var ákveðinn og vissi upp á hár hvernig hann vildi hafa hlutina. Jóhann lifði langa og gjöfula ævi og auðnaðist að næra fólki sitt vel. Hann bar gott fram úr sjóði hjarta síns og skilaði með trúmennsku og semdi öllu þín sem honum var á hendur falið í lífinu. Hann var stoltur af börnunum sínum og ljúfur afi, afabarnana og langafabarnana. Og það er stór afkomenda hópur sem kveður og þakkar í dag. Þegar ég er uppgefin og eitt er kröftu mínum, langar mig í síðsta sinn að sofna á bökkum mínum. Jóhann lést á Brákahlíð 18. desember síðastliðin. Hann vissi að hverju stemdi og var sáttur þegar hann kvaddi. Fjölskyldan vill koma framfæri þakklæti til starfsfólks Brákahlíðar fyrir hlýhug og góða umönnun. Hér áðan var sungið, grasið er nú mín gleði og gæfan er fólkin í því að vita það eftir vetur, vaxa og grænka á ný. Þetta ljóð var í miklu uppáhaldi hjá Jóhanni. Það vakti með honum þá trú að í ummyndum blómana til dauða og lífs sjáum við mennirnir okkar eigin sögu. Því eins og við vitum að jörðin grær eftir gengin vetur og blóm og grös rísa upp til nýs lífs, þannig mun og líf okkar verða vakið upp að nýju og grasið grænkar á ný. Landið handan fjarskans er eilíðalandið í ríki Guðs, þanga liggur för ástvinnar, en við dveljum á ströndin ennum sinnins við förum sjálf í ferðina miklu síðar. Þar býða Jóhanns grænir árbakkar heimatúnsins þar sem hann má næðist njóta nú. Við kveðjum nú kæra nástvinn Jóhann Óskar Sigurðsson og felum hann góðum Guði. Guð geymi ykkur ástvinni hans og leiði ykkur öllum lífsins veg í trú, von og kærleika í Jesu nafni. Við segjum saman Jóhann Óskar Sigurðsson, far þú í friði. Friður Guðs þið blessi, hafðu þökk fyrir allt og allt. Amen. Yeah.
sem þerrar hug, aldrei næra græða grunn. Líktu sér hvern sólar dag, sér því þingst að væri það, því morgni eftir orðin það. Guð faðir á himnum, miskunna þú oss. Guð sonur og lausnari heimsins, miskunna þú oss. Drottinn Guð heila í andi, miskunna þú oss. Nú lætur þú drottinn þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heiti mér. Því að augum mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra þjóða, ljós til opinberunar þjóðum og til vegsendar þeim sem þú hefur útvalið. Og við biðjum, Guð þú sem ert kærleikur, gefða við megum eiga æðruleysi og taka því sem að höndum ber, stutt hvert af öðru og þinni elsku. Gefða við nærum von og lífsgleði. Myndu okkur á dýrmæti sköpunarinnar. Gefða við megum með fordæmi okkar skapa þeim sem yngri eru gott líf, öllum til heilla. Við þökkum fyrir Jóhann og líf hans allt. Allt sem hann var og gaf. Við felum þér hann og framtíð okkar allra. Veit honum þinn eilífa frið í ljósi þínu. Amen. Og við saminumst í bæninni sem Jesús kenndi okkur og segjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldu frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin
að eilífu. Amen. Kæru vinir, moldað verður út í kirkjugarði, en ég ætla að byggja ykkur að rísa á sætum og taka blessun drottins. Drottin blessi þig og varveiti þig, drottin láti sína ásjónu lýsi við þig og séð þér náðugur, drottin upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen.
líkt og ástar ljóð sem enginn fékk að njóta. Eins og gulnað blað sem geymir óræð orð. Eins og gömul hefð sem búið að brjóta. Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og sumar ást sem aldrei náða blómstra, líkt og trega tár sem geymir falleg bros. Þarna er gömul mynd sem sýnir glaðar stundir. Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og mynd sem bjóð í vonar landi þínu, eins og æsku þrá sem lifnar við og við. Býr þar sektar kennd sem ennþá næra særa. Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástinn okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og ástarljóð sem enginn fær að njóta, endar sem gulnað blað, geymir óræð orð. Eins og gamalt heit sem búið að brjóta. Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástin okkur gaf. Thank you.
er það sem aldrei gleymist, aldrei það er minning þín. Finna hjá þér á stofunar, yndist lega rósin mín. Eitt er það sem aldrei gleymist, gleymdir þú mér ekki í dagsinn samstri nokkurt sinn. Í augunum þínum svörtu horfði ég á sjálfan mig hríð og ég vonað að ég fengi bara mangra, en ekki er það þá byrðin, því ég sé það fyrst á rikinu, hve langur tím er liðin og ég skrifa þar eitthvað með fingrinum sem skiptir öllu máli, því að nóttin mín er dimm og ein og dagurinn. Auglínur og bleikar varir, rosið svo hýr. Jú, ég veit þér að ókeypis er allt það sem er best, en svo þarf ég að greiða dýru verði það sem er mest. Að hafa þig ekki við hlið mér og ég sakna þín
líkt og ástarljóð sem enginn fékk að njóta. Eins og gulnað blað sem geymir óræð orð. Eins og gömul hefð sem búið að brjóta. Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Blessu sértu sveitir mín, sumar vetur ár og daga, engir fjöllin á. Heilla mig og heim til sín, huga minn úr fjarlæg draga, blessu sértu sveitin mín, sumar Jesús sagði, ég upprisan á lífið, þau sem trúa á mig munu lifa, þóttu degi. Sá þeir dauðlegu, upprís ódauðlegt. Sá þeir í veikleika, upprís í styrkleika. Sáð í jarðneskum líkama, upprís andlegur líkami. Hér við skiljumst og hittast munum á fegin stegi fýra. Drotti minn gefðu dánum ró en hinum lík sem lifa. Amen. Guð bless ykkur öll. Yndislega ættarjörð, ástar kveðju heið þú mína. Akkar klökkva kveðjugjörð, kveðju líf þitt móðirjörð. Móðir bæði mild og hörð, mig þú takk í arma þína, yndislega. Star kveðju heyr þú mína. Kæru vinir, þið getur komið hérna og syngt yfir þegar þið eru tilbúin. Falleg bros
Þarna er gömul mynd sem sýnir glaðar stundir. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann byrtist við og við. Líkt og mynd sem bjó í vonar landi þínu, eins og æsku þrá sem lifnar við og við. Býr þar sektar kennd sem ennþá næra særa. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástinn okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Líkt og ástarljóð sem enginn fær að njóta, endar sem gulnað blað, er geymir óræð orð. Eins og gamalt teit sem búið er að brjóta. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf.